Shout out, Mitch W ng Catarman. Hey, from Palapag. Thank you, nice, buddy. Galtan. Ibulwagan. Ibulwangan. Liguba. Inatad. Barangay Imelda. Sure na sure. Barangay Ipil-Ipil. Barangay Liberty. Mabini. McKinley. Ano? McKinley, Barangay McKinley, Beach W. Barangay Nara. Barangay Pulangi, shout out. Pulangi, Catarman, Samar. Uy, kaupay, may 1,000 fragments yun. Patikwa. Ho. Sampaguita. Talisay, Ranggi, Ginuaran. WAP, Zone 1, Zone 2. Zone 3. Washington. Alpha Kaparo. Alpha Kaparo. Alpha Kaparo.